Siullermik aallakaatigatta Fernandinap sineriaa tikipparput. Qeqertaq oqaatigineqartoq silarsuarmi attorneqannginnerpaaq. Maannakkullu aamma tassani takuttaqalaarallassaagut. Nunap assinga qiviarutsigu. Tassa Españolamiit Floreanamut kiisa Isabelamut ingerlasinnaarluta. Taava Fernandinamut tikiukkatta maanna najugarput ateqarpoq Punta Espinosa. Tassanngaanniit aallarteriarta. Takusassarput siulleq tassa oqaatsoq timmineq sapersoq. Oqaatsut assigiinngitsut silarsuarmi 29-upput taannalu kisivimmi timmisinnaanngilaq. Sului takoriarsigit taakku atorneqarsinnaajunnaarsimapput. Kisiannili imaaniikkaangami nissuni kisiisa atorlugit ingerlaartarluni aammalu suluni immap ikiaatigoortilluni atorneq ajorlugit. Saavani saaneq nukiit ikkuffigisaat aamma pigiunnaarsimavaa. Imaq sarfartupilussuuvoq ikkattuajaarsuulluni aammalu assut mallernikkaajulluni. Taamaakkaluartoq oqartariaqarpugut taanna timmiaq iluatsitsimaqaaq timmisinnaajunnaaraluarluni. Ullumikkullu 700, 800 missaanniittut navianartorsiortut oqaatigineqanngillat. Søløvit aamma tamaani ingasaavipput. Ilami Galapagosimi sumulluunniit ingerlagaluaraanni søløvit tamakku puisaasat naapilassaajuarput. Taamaappullu aamma assagiarsuit Sally Lightfootinik taaneqartartut. Aamma tuluttut taaguuteqartut Ruddy Turnstone, aappalunngusarsimat qalipaatillit ujaqqanik mumisterisartut. Aajunalu timmissani uuminarnerpaatut oqaatigineqartartoq. Tassa innimiitsupilussuaq timmiaq spotted fuglimi qallunaatut taasarpaat, kisianni una immikkut uumasuuvoq Galapagosimi nujuilluinnaqqissaarluni, suut tamaasa nerisinnaavai, ilami allaat neqitorsinnaalluni. Kaktusit aalajangersimalluinnartut kisimik naasinnaapput tamaani, ilami issoqanngitsumi lava naaffigilersarpaat aseqortilaannaleraangat. Taava maanna takulaarsinnartigu taanna timmineq sapilernikoq. Akiata tungaanut nuussaagut, tassa Fernandinamiit Isabelap ilaanut akerpiaanut ingerlassagatta Tagus Cove taama atilik ornissagatsigu. Akiata tungaanut pigatta qimatarput Fernandina qeqertarsuaq takusinnaalerparput kimmorluinnaq isigigutta. Mannalu tikitarput tassa Tagus Cove, umiarsuanngoorput taaka. Nunaminiugatta allagarsuit kiartukkat takusinnaalerpagut, tassa ilaatigut 1800-kkunni tamaani kiartorneqarsimasut. Angalatuut tikikkaangamik umiarsuarmi aqqat allattarsimavaat aammalumi ukioq suna tassunga pisimanerlutik. Galapagosimi taamaaliortoqqusaajunnaarpoq, kisianni taakku immikkut paarineqarput pisoqqaaqimmata. Tamassi haajareersuit qamasoq aajuna sissap eqqannguani. Tamanna niuffigiuminaappoq assut qutaarlooqigami, ilungersoqalutalu aatsaat qutsinnerusumut pivugut. Aajuna isikkivia taseq atitsinniippoq, taavalu imaq avataani timmiaraq aajuna ullaakkut arfernup qaangilaarnerani nerisassaminik pisaqarsimasoq. Taanna tassa Galapagos fluesnapperimik taaneqartarpoq. Tassa eqqaatsiagara. Tatsinnut allanut naleqqiulluni pingasoriaammik tarajorninneruvoq. Tamanna sumut patsisaqarnersoq sianigineqanngilaq. Kisiannili tassa taamaakkaluartoq qeqerlutuut aalajangersimasut takanani uumasuupput sunaluunniit nerisarneraat aamma iluamik suli paasineqarani. Ullaakkut piluttat masassimasarput unnuaanerani kanersimanera pissutigalugu. Takussavarpullu tamanna atorluarneqartartoq. Tassa timmiaaqqat ullaarnganiit uffartarput, taama oqarutta immaqa ajunnginneraq. Piluttat masattut aqqusaaqattaarlugit taamaalillutik masatsertaramik. Aajuna Darwin Finke. Takuat kusertitsinerani allaat uani takussaavoq. Aajuna fluesnapperimik taaneqartartoq. Galapagosimi uumasuusoq taamaallaat. Aamma uffarpoq. Ullaakkut sivikitsuaqqasimmik taamatut masattarput piluttat, tassami seqineq nuinnarluni kissartaqigami erniinnaq panertittaramigit. Tusaamasat taakku Darwinip Finkiinik taaneqartartut. Arlaat aana immikkoortikkuminaatsut pilussuupput. Kisianni unaagunarpoq lille træfinke. Naasut, nuiqaatigut naasut, ilaannikkut uuminartaqaat ingerlaarniarluni. Una takisuupilussuarnik ajuleqqartarpoq, aqqutissallu nalaani naasarami ilaannikkut naakkiiffigineqarsinnaasarluni assut uuminartumik. Aamma taanna taamaallaat Galapagosimi naasuuvoq. Uku kaktusit arlaleriarlutik takusarpagut, unalu Isabellami naasuusoq allaninngaanniit allatooruteqarpoq, tassa pilutai uku pilutaarsuit minnerugamik aammalu Sikkersuit minnerullutik. Kisiannili angisuupilussuanngortarpoq orpivissuanngorluni. Unali mikisuinnaasoq takusinnaavarput. Galapagosimi naasut immikkuullarissut amerlarigaluaqisut, kisianni orpivisersuanngorlutik naasartut Scalesiani taaguuteqartut assigiinngitsut 20-upput. Tamakku Danmarkikkunni soorlu naasartut solsikkinik taaneqartartut assigaat. Taamaallaalli Galapagosimi ima angitigilertarput allaat 20-30 meterit missaanni portusseqalersinnaallutik. Taavalumi tamarmik ilisarnaatigaat aamma sikkersoqartaramik assigiinngitsukkuutaannik kisianni qalipaatimikkut assigiissunik. Immaqa uani takusinnaassavarsi qaqortunnguit sikkernerit aajuku. Qeqertaq taanna tikitarput, tassa Isabella siornatigut tikereersimagaluarparput kangiatungaatigut, kisianni maannakkut tassa kitaani isikkivik avannamut aajuna. Innermik anitsisartorsuaq Wolf taavani takussaavoq portuqaluni, taannami 1700 meterit missaanni portussuseqarpoq. Tungaanut taartuinnaq tamanna tassa lavamik qallersimasoq. Aqqutigineqarsinnaanngitsoq uumasullumi ukiorpassuarni aqqutiginiartaraluarlugu toquinnartarsimapput, soorlu saanilussuit taavani najugaqartut, maani najukkatsinni najugaqanngillat, saaniluit allatoorluinnartuupput. Aajunami qaninneq tassa innermik anitsisartorsuaq Darwin taanna pukkinnerumaarpoq. Tassa maani uumasuupput saanilussuit aamma akiatungitsinni taakani uumasuusut Darwinip vulkaniata tassa innermik anitsisartuata uumasuinik taaneqarsinnaasut. Scalesiat taakku aatsaannguaq eqqaasakka aammakku amerlalluinnarlutik naasimapput, soorlu qanilliartorutsigit takusinnaagipput. Tamaani lava aappalaartuuvoq, Fernandinami qimatatsinni lava allatorluinnaq qalipaateqarluni. Avannamut qiviaqqajuta taassuma innermik anitsisartup Wolfimik ateqartup tungaanut takusinnaavasi qeqqani nuissat katersuussimasut. Tassa siallertarfia. Ataatungaa siallertarfiunngilaq. Tamannalu panertuuvoq kaktussikkunnik naasoqarluni. Maanna assersimasoq naasoqarpoq orpinnik angajaarsuarnik. Qulaanullu pigutta qaarpiaanut Aamma panerneq tikeqqissavarput, tassanilu aamma naasut panernermi aatsaat naasinnaasut tamaani naapitassaallutik. Tassa maannakkut tappava siallersuataarpoq. Fernandinaana isigigipput, ingerlaarluta aallarpugut. Aamma pukkitsuinnavissuaq tamanna tassa tamarmi panernissaarsuaqarpoq. Aqqutaani naammattuulerpagut timmissat taaguuteqartut Audubon's Shearwater amerlalluinnaqqissaarlutik tamaanga katersuuttarput aalisagaaqqanik neriniarlutik ilaatigullu allutsiartarlutik. Isiginnaalaariartigit. Taava maanna avannamut aallaratta sineriak eqqumiilluilerpoq sialliusartorsuanngorluni. Maannakkummi ækvatorip nalerpiaani pivugut, aajuna tikkuarsimaneqartoq takusinnaavarsi, tassa ækvatorip nalerpiarpiaa. Isabellap avannaatungaani ingerlaarpugut, kisiannili avannarpajaartuleratta sila aamma allanngoriartulerpoq. Tassa nunap kisimi siallerpoq avataatungaa siallerani. Aajuna taaneqartartoq innermik anitsisartoq Ecuador, taannalu tikikkatsigu, Ecuador qarsukkatsigu tassa aamma skålertinneqarpugut. Tamassa pukkitsuinnarsuaq lava. Aanalu innermik anitsisartoq kujataaninngaanniit isigisarput Wolfimik taaguuteqartoq portunerpaaq. Tassa taanna 1700 meterinik portusseqarpoq. Maannaasiit arfineq tikikkiartulermagu erniinnaq taarsilerpoq sukkasuumik. Kimmorluinnaq isigaagut. Taamaalimmat inuit umiarsuarmiut aalisarlutik aallartipput. Tassa aalisaat kalillugu tunfiskinik allanillu pisaqarniarlutik. Pisaqanngippallaaleqimmata quisaarfiginialeqaara. Assiliisut nerrivimmi ilisinnarlugu. Arfininngorluinnalersoq takusinnaavarput minutsit marlussunnguit qaangiuppata seqineq tarrissaaq. Aqaguani ullaakkut arfinermut tikitaqarpugut aamma allatoortumik Santiago qeqertaq tikikkatsigu. Santiago avannamut kimmut Noa taanna maanna niuffigissagatsigu. Tamaani qaqqaq aappalaartuinnarsuuvoq. Taamaattumillu sissaa aamma aappillarissuusussaalluni. Tamassa kaktussersuit. Sissaannik nioreerlunga assilisakka maanna takussavagut, sissaq aappillarissungajak. Tamaanilu søløvit allaanngillat qaamanerusut, tassaana sivisuumik seqinertissimagamik. Ullaarnganiillu immaqa unnuaq naallugu tamaaneereerlutik, taamaattumik masassimannginnamik taama qalipaateqarput. Taartuinnanngortarput imaanneeqqammeraangamik. Niuniartarneq imaannaassanngeqaaq. Uagut niugatta ajornartorsiornerugaluarpugut, ukuli ajornartorsiunnginnerusut aamma qanoq iliortut imaallaat takutillatsiassavakka. Palerujussuit pingasukkaarlutik tikiuttarput. Tassa pingasorsuit taakku qaangiutereerput maanna, tamatumilu kingorna mallit mikisuinnaat tulleriiaartarput. Tassalu taamaaginnara iluatsillugu nunamut piniarsarisarpugut. Pilikaarsuaq. Uumasut pinnguarumatut søløvit. Piarakasik aajuna mumeritippoq. Tassa taamaaleruttortoq uagut nunnikkatta ajutuungajavikkaluarpugut ingammik assiliissumik tigummiaqarluni. Tamanna taaguuteqarpoq Buccaneer Cove, tassa imaatigut ujaaniartartut kangerliumarngat. Aanalu qeqertaq tassa taamanikkulli aamma atserneqarsimasoq ateqarpoq Albany. Mikisuinnaagaluarluni aamma immikkooruteqartoq uumasut tungaasigut naasullu tungaasigut. Taava kangerliumaneq kangiatungitsinniittoq. Tassami qulaaninngaanniit isiginnaaratta. Taanna ateqarpoq Buccaneer Bay. Tassa aamma taanna imaatigut ujaaniartartut najortarsimammasut taama ateqarpoq. Takanna qeqertannguaq angisoorsuarnik kaktusseqarpoq. Uani qutsissuminngaanniit isiginnaarnitsinni iluamik takusinnaanngikkaluarpagut, kisianni suulinik taaneqartartut tungujortunik isigallit tassami piniarput napakkartarlutik. Tamatumunnga takutinniarparput qanoq imaq ikkatsigigaluartoq aamma aalisagaqartoq. Qulitsinni qulangiarpoq nattoraliusaq Galapagosimi taamaallaat uumasuusoq. Galapagos Musgrove taama taasarpaat qallunaatut. Tamaani amerlalluinnarput. Qamarusaartarput. Paarmortunnguit firbenimik taaneqartartut nerisarigamikkik. Taassuma saniatigut aamma nerisarilluinnarpaat toqungasut suulluunniit nassaarisinnaasatik. Maanilu ingammik savaasat maanna 100.000 missaannik amerlassuseqalersimasut taakkua nerisarilluinnarpaat. Takusinnaalerparput maanngaanniit qanoq nuna aserorterneqartigisimasoq. Orpiit attorneqarsinnaanngitsut kisimik tamaannaasuupput, sinneri nungullarneqarsimapput, tassa savaasarpassuit maanna najugaqaramik qimarraringaramillu takuneqarsinnaanatik. Takkuttoqaliinnaraangat pavunnga qulaanut pisuffigineqarsinnaarpianngitsumik ingerlaartarput. Orpiit kiserngoruttut naakkinarsivissimapput ataatungaani ingammik. Ammukaartillunga tuteqqajavillugu una annilaarujussuarpunga, tassa skorpionersuaq allaat meeqqanik toqutsinnaasoq, inersimasuningooq toqutsinnaanngikkaluarpoq, naalliutitserujussuarsinnaasoq. Eqqussuani kapisissutigisartakkani kisiat saqqummersillugu. Tamaani uumasut ilaannikkut isiginngitsuugassat amerlaqaat tuteqqaarsinnaasat, aajuna tassa savaasap niaqua. Kisianni uumasuaqqat assigiinngitsut soorlu aajuna iluamik takusinnaarpianngilarput. Lava øgle pillertamik oqummiartoq. Tassa pisaqaqqammersimalluni iiniarsarigaa. Tat qimaarsuataarpoq. Aajuna savaasap tumaa. Anaalu. Sunaaffami toquinnarsimasoq qanittunnguamiittoq. Taannaqaaq nattoraliusaat qulaavaavallaaqaat. Peerunnissatsinnut utaqqiinnartut. Aajuna timmisoq. Tassa pakkaluaq sommerfugli. Qanillini ajornaqigamik. Ingerlaqqilaariartalu kangimut. Tamassa tassa siornatigut imaatigut ujaasartut tikitannaavanngooq. Ilami suli uppernarsaatissaqarpugut, tamassa imigassamut Romimut poorisimasaasa sinneri. Tamakku aamma attoqqusaanngillat tigoqqusaanngillalluunniit. Toqqorsivisartagaat ujajaareeraangamik tamassa qangattarsuit tulleriiaartut qummut. Taava maanna imaanut saalaariarta takoranneqaat maanna piniartut, tassa taakku tungujortunik isigallit suulinik taaneqartartut. Isiginnaalaariartigit. maluginilaarsiuk malissuit pingasut tulleriiaarlutik aggertartut. Timaatungaani nuna qanoq nungullartigisimasoq takusinnaavarput. Qorsooqqinnerusoq orpiit tassaapput Sikkernillit sungaartunik ateqartut Cordia lutea. Angalaqatitta qiviagaat maanna kingorna tikeqqilaassavarput. Tappannami immikkut iliuuseqarfigineqarsimavoq. Ilaanni assigiinniarluni qimaasariaqarnartarpoq malissuit aggiinnalillaraangata. Kisianni uterfigeqqippakka. Tassa Espaniolap likuaniinik taaneqartartut. Aajuna qattunersuaq aatsaannguaq takusarput. Taanna immikkoortinneqarnikuuvoq savaasanik tikinneqarsinnaajunnaarluni. Tamannalu pissutigalugu naasut ukiorpaalunnguit ingerlanerini naaqqissimapput. Taamaaliorlutik Qeqertarsuup taassuma ilaanni ungallunik sanaartorput. Nunguinnartussaagaluit naasut nungutsaaliorniarlugit savaasammi toqorarniarnissaat ima ajornartigisimavoq, taanna unitsinneqalersimalluni akissaqarpiannginneq pissutigalugu. Maannali katersuisoqarpoq savaasut taakku 200.000-it nungusarneqarnissaannut. Kisiannili tungaanut utaqqisinnaannginnamik maanna naasut erlinnarnerusut taamaalillutik ungaloortuillutik illersornialerpaat. Tassa taanna nuunngajuk immikkut ungalunneqarsimalluni maanna kusatsivissimasoq. Tamassa kaktusersuit. Opuntia. Ujarak Lava ilaannikkut qujanavissunik iluseqartarpoq. Aajuna soorlu tassa inuup kiinaa. Kangimut ingerlaqqippugut Santiagop kujataatungaatigut, tamaanilu aasit lava nutarfasissoq qernarinarsuuvoq qutsinnerusoq isumaqorsuulluni. Tassa tamakku ikaarneqarsinnaasanngillat, taamaattumillu akileriit innarmik anitsisartut sivinganni immikkut tamarmik assigiinngitsunik saanilussuaqarput. Aamma makku innarmik anitsisartut mikinerit. Ingerlaarnitsinni kujataatungitsinniippoq Rapita, qeqertaq aamma tassa immikkut uumassuseqartoq, immikkut naasoqartoq. Taava kangianut pigatta avannamut saakkiartualerluta takulerparput qeqertaq immikkooruteqartoq, tassa qaqqarujussuup innarmik anitsisartup inngia. Innarmik anitsisartuujunnaarsimavoq, kisiannili qeqqaniittoq putorsuaq maanna imermik immerneqarsimavoq, qularnanngitsumik tarajornitsumik. Maanna tikingajallugu qiviaratsigu iluatungaani takusinnaavugut flamingot naluttut, naloraaginnartaraluaramik. Umiarsuup qaavaninngaanniit ima isikkivia ippoq. Tassa kraterersuaq. Alutorsartut. Avannamut ingerlariaratta innarmik anitsisartut nutaavik timitsinniittoq takusinnaanngorparput, tassa aappalungusersorsuaq. Taavalu eqqaa tamarmi lavamik qallersimasoq, taamaallaat annikitsuaraq kisimmik naaffigineqarsimalluni. Naasut siulliit tassaagujuttarput kaktusit taakku takutitagut. Una Ujarassuaq tusaamassaavoq Pinnacle Rock. Qeqertami Bartolomemi ittuusoq. Taanna ornikkatsigu tikingajallugu ataatungaani naammattuugaqalerpugut uumasunnguanik timmissanik nuannersunik. Umiatsiamiit assiligatsigit sajukkaluaqaat. Tassa pingvinit Galapagosimi taamaallaat uumasuusut. Taakkumi ækvatorimi uumasinnaanera tupinnarluinnarpoq. Nalunnginnatsigumi Sikuiuitsup Kujalliup eqqaani taamaallaat uumasuusut. Taakku uumasut allat maaniittut assigalugit nujueqaat. Aajuna-kasi. Meqqorissartoq. Tassaniinniarluta arnaq takkuppoq naluttoq. Sunaaffa isigaasersuarminik katatsisimalluni ingerlariaqqinneq sapilersoq. Taassumalu uninngaffiata killerpianiikkami taama ittoq isarukitsoq. Soorlu tassa soqutigisaqanngitsoq ata takussavarput. Sumillu sooruna? Bartolomemi Pinnacle Rock maanna qimalerparput. Unnulersimavoq qaammallu nuisimalluni. Tassami aasiit arfininngulerpoq. Qilassuaq aappalaartuinnanngorluni soorlu una tassa innermik anitsiinnallartoq.